Howdy, schön, dass du wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. Oder besser gesagt, mir bauen uns en fetten Tunnel durch die Pampa, weil mir nix Besseres zum tun haben in unserm Leben, oder? So, jetzt hauen mir kurz den Baum da weg. Irgendwie stört mich der. So. Also, müssen mir da rüber. Da jetzt müssen mir, gehen mir da dann wieder nach unten. Oder? Gehen mir dann nach unten. Dann. Gehen mir da nach unten. Frage is, gehen mir jetzt recht nah am Wasser da durch oder net? Schauen mir mal da um. Es bleibt ja gleich, wo mir durchgehen. Aber halt die Höhe. Ich glaub, dass mir einfach irgendwo da herunten bleiben. Weil's eh wurscht is. Oder sie gleich bleibt. Jetzt, wo sind mir jetzt? Ja, aber da müssen mir sowieso ewig durch, hä? Im Prinzip kann ma ja wieder weiter auffahren. Ma kann ma rundum um den Berg rundum fahren und auffahren, aber es kostet mir, glaub ich, irgendwie zu viel Metall. Beziehungsweise Eisen. Wenn mir jetzt so, gehen mir jetzt auf Karten. Wenn mir jetzt, dann haben mir vorm großen Wasser. Wart mal. Ich mach immer mein M für Map drucken, ich weiß nicht warum. Bin das jetzt schon so gewohnt, ich hab schon so viele Spiele, da wo du mit M Map aufmachen kannst. Und ja, ich hab ziemlich viel jetzt privat gespielt die letzte Zeit. Viele Spiele. Ah, das is ja die Messerküsten. Oh, dann is eh gut, dass mir rauskommen mit dem Ding. Schwarzer Granit. Kann ma natürlich auch e bissel hernehmen. Nehmen mir e bissel mit. Und dann. So, da mal ja. Hey, wart mal. Na, das is net da, wo ich vorher geschaut hab, gell? Na, das is woanders. Alles passt schon. Dann kommen mir da irgendwo raus an der Wand. Wahrscheinlich schon ziemlich weit unten, is dann eh ganz gut. Und dann können mir da hinten schön am Strand dahin fahren. Perfekt. So machen mir's. Mir gehen mal unter der Erde komplett bis da vora durch. Mir sehen mal nichts von die Berge. Is jetzt auch nicht so wichtig, meiner Meinung nach. Da haben mir eh schon übelst viel dann schon gesehen, weil wenn du jetzt sagst, mir haben ja durch den ganzen Sumpf durchgefahren, das is jetzt zwar nicht die geilste Atmosphäre, aber mir werden ja nur e bissel mehr Bahnstrecken bauen. Und dann bleibt es das gleich, ob mir da jetzt 3 Meter sehen oder nicht. So. Bam, badam, bam, bam, badam. Ach, da hätt ma auch noch gehabt. Is mir grad so eingefallen. Da haben mir das so drin, dass es automatisch aufsammelt. So. Oder is da Lava? Ah. Ich hab jetzt schon gemeint, mir waren da schon mal. Da war ich so, hä? Wann waren mir denn da gewesen? So viele Höhlen haben mir noch nicht angeschaut. So. Dann gehen mir da hier runter. Mit der Bahn. Ja, schauen mir, dass mir so weit wie möglich runterkommen. Da jetzt mal so. Da is auch keine Erde, dann gehen mir da schnell abschnacken un da herbauen. So, dann dun mer da schnell e paar her. So, un da geht's jetzt rei dann. Un dann geht's ab. Puh. Da jetzt mal noch schnell eine zweite Spitzhacke mit, oder mindestens eine Spitzhacke und eine Schaufel braucht man. So. Machen wir gleich so, dann müssen wir nicht zweimal da. Genau. Die Schaufel ist sowieso gleich weg. Die haben wir vielleicht einmal eine und dann ist die Kas gegessen. So. Auf geht's. Ich hoff, dass nicht irgendein scheiß Lava oder so kommt. Aber es sind ja Berge, was sind schon fein. Ich hoff, dass wir genug Fackeln haben. Ich sag schon mal, da kommt Lava, ey. Genau das hab ich mir gedacht. Kaum bis unter der Erde, man Ding jetzt schon hin, hätte man schon wieder zurückrennen können. Fackeln, Fackeln, Fackeln. Fackeln, Fackeln, Fackeln. So. Schauen wir mal. Jetzt haben wir eigentlich echt schon übelst weit mit dem Ding. Und ich möchte ihn halt jetzt mal fertig haben. So weit wie möglich, dass wir halt einfach schon mal sagen können, so, wir haben den jetzt fertig und wir können den dann ausbauen, wenn wir mögen. Und wenn wir überhaupt mögen. Und dann auch die Schienen dann irgendwann mal legen und dann können wir einfach mal alles so richtig schön abfahren. Wollte ich schon lange mal so, was wollte ich schon immer mal machen, dass ich so ein Schienensystem baue, oder halt so eine Schienenstreck, da wo ich drauf druck, oder halt dann mein Ding hin tue und dann einfach fahr. Fackeln. Damit ich mal kurz mit Fackeln woanders hin. Da kommt schon gescheit viel Erden irgendwie. Versteh gar nicht warum. So. Tut mir jetzt leid, wenn es ein bisschen zu dunkel ist. Ich bin eh schon dabei, dass ich's heller mach. Ich kann jetzt mal gleich, wenn's schon wieder dunkel ist, schon wieder übelst gleich eine Fackel setzen, weil sonst haben wir irgendwann gar keine Fackeln mehr, obwohl wir noch nicht mehr durch haben. Hab ich eigentlich Kohle dabei? Wahrscheinlich nicht. Ich hab jetzt eigentlich keine Lust, Kohle zu farmen. Hey, ich hab doch vorher Kohle mal. Doch, Kohle haben wir. Also, wir können noch ein paar Fackeln machen. Ist mir gerade aufgefallen, acht Kohle. Jetzt deckt das schon noch gehen. Jetzt bin ich schon gewohnt, dass die Fackeln so weit hinten haben. Jetzt bin ich immer bis hinten wieder. Und da kommt auch schon wieder Kohle. Ja, okay, es deckt da jetzt schon gehen. Was deckt, hat man schon gekriegt jetzt. Oh, ey, immer wieder die Musik, ey. Dann am liebsten gleich losspielen mit Oblivion. Aber das Problem ist am Oblivion, du musst mehr so viel machen. Das ist mir bei Skyrim auch schon mal aufgefallen. Das hab ich mal angefangen. Und du kannst eigentlich die Story gar nicht machen. Beziehungsweise nicht weitermachen, wenn du nicht Sidequests machst, weil du gar nicht weiterkommst. Wenn du mit dem Level und mit deiner Rüstung oder was du halt da hast, du besiegst, da ist ja so ein scheiß Schneetroll oder was das ist, wenn du den Berg raufgehst zu den Drachentypen und wo du dann die Drachenschrei erlernst. Und dann denk ich mir auch so, Leute, wie sollt man das denn schaffen? Ich bin, denk, du kannst mich doch nicht so in die Story schicken. Wenn ich jetzt nur die Story spielen möcht, du hast viel verkackt, weil du kommst gar nicht weiter so. Totaler Schmarrn. Und bei Oblivion ist es fast noch schlimmer, weil du musst dann das Oblivion-Tor ja von innen schließen, und dann musst du rein und du besiegst ja den Daedra-Fürst gar nicht, oder den Daedra-Typen da. Wie sollst du den besiegen mit Level 2 oder so? Oder mit Level 3? Wenn überhaupt, ich glaub, da bist du nicht mehr Level 3. Es is ja schon so schon schwach genug, das Spiel. Hä? Ach meine Güte. Hast du die Fackel an die falsche Stell gesetzt, Bro. Echt. Ich tät schon echt gern spielen, die Spiele, aber is mit der Zeit. Vor allem, das tät mein PC eh gar nicht so hiekriegen. Dafür is er viel zu schlecht im Moment. Das macht man zwar ab und zu gar nicht, aber das is wirklich, man muss halt auch die Dinge, ich hab einfach das Geld nicht zur Zeit, dass ich mir jetzt mal einfach so schnell mal geschwind einen halben neuen PC kauf. Und möcht ich eigentlich auch gar nicht, weil ich hab ja nix davon. Ich hab andere Sachen auch noch zu machen, geh in die Arbeit. Okay, im Moment nicht. Weil im Moment bin ich eigentlich entbunden von der Arbeit, mehr oder weniger. Ich hab eigentlich, der Witz überhaupt. Ausbildungsvertrag, 3 Jahre und dann meine, also mein, ich sag da gar nix mehr dazu. Aber wie sie einfach nicht mal ansatzweise so gesagt hätten, so, ja, bis zu deiner Ding, ich muss jetzt bis zu meiner praktischen Prüfung, hab ich erst Ende des Monats, hab ich jetzt keine Arbeit, ich kann auch keine Arbeit so jetzt die 2 Wochen nehmen, weil, was soll ich denn jetzt seit 2 Wochen arbeiten? Bringt mir ja nix. Weil ich Prüfungen schreiben muss und dann noch Prüfungen machen muss und die halt auch noch lernen muss und wenn ich dann arbeite, dann kann ich nicht lernen. Das bringt mir halt dann einfach mal gar nix. Also ich bin jetzt 2 Wochen arbeitslos und bringt mir halt einfach nichts. Ich hab Prüfung gemacht und jetzt kann ich da rumhocken wegen die zwei Chancen. Ach, mir is egal inzwischen. Und jetzt haben sie halt lauter Dinge. Mir is es so egal jetzt gewesen am Schluss. Weil echt, wenn du so blöd verarscht wirst teilweise, es is schon echt traurig. Aber eins kann ich sagen, macht's eine Ausbildung, wenn's jetzt nicht studiert oder so. Weil meistens sind die Studierenden auch dann wieder so weit, dass sie eine Ausbildung machen, weil sie nämlich nix finden. Und das is das, was die ganzen Leute nicht merken. Wir haben alle studieren, aber sie kriegen alle keine Arbeit als Studierte und dann jammern sie rum meistens. Weil sie keine Arbeitsstelle finden. Ja, was möchtest denn? Was möchtest denn alles? Was, du studierst schon, bist, keine Ahnung, bist 24, 25, 26, bist, keine Ahnung. Und dann jammerst du, Alter, die ganzen anderen Leute, die müssen schon mit 17, 18, teilweise sogar schon eher, Ausbildung machen und verdienen da schon Geld und dann jammern die rum, dass sie keine Arbeitsstelle finden, haben sie selber schuld. Lernt was Gescheites, dann könnt ihr was arbeiten. Kein Mensch braucht so viel Studierte. Weil die meisten sowieso irgendwie total doof irgendwas lernen, was du niemals wirklich brauchst. Natürlich, wenn du jetzt irgendwie sagst, ja, Alter, ich möcht jetzt irgendwie Arzt werden oder so, das versteh ich schon. Natürlich versteh ich das, weil war ja blöd. Aber es gibt halt folgende Leute, die wo halt den Sinn dahinter teilweise auch nicht so wirklich, wo ich jetzt mal so denk, so, aber den Sinn dahinter hast du jetzt so nicht verstanden, oder? Wieso jetzt du da das lernen sollst oder lernst? Haben wir jetzt eigentlich noch Spitzhacken? Ja. Ich versteh's einfach nicht teilweise. Total komisch. Mir war das auch viel zu blöd einfach. Ganz einfach. Für was tu ich denn da Ding ewig lang studieren und dann muss ich trotzdem noch eine Ausbildung machen und dann bin ich da jetzt halt knapp 12 Jahre später dran als wie andere, je nachdem, was du gelernt hast. Ich versteh das einfach nicht. Das war mir doch viel zu blöd. Dann kann ich ja gleich was, Ding, kann ich gleich Ausbildung machen, wenn ich's davor, du hast teilweise bessere Aufstiegschancen als wie als Studierter. Also ich meine, die meisten studieren sowieso, was sie sind und dass sie viel Ding haben. Sie haben ja was studiert, oh, da musst ja Ding, sie sind ja die, sie wissen alles besser als wie alle anderen. Bis auf das, dass die Hälfte Praxis nicht kennen. Sie wissen alles bloß theoretisch, aber kennen nichts praktisch. Das ist halt totaler Schmarrn. Was bringt mir das? Wenn du praktisch nichts kannst, dann kannst du in der Welt nichts reißen. Weil Theorie ist nicht Welt. Natürlich, du verdienst mehr, weil du das gelernt hast. Oder beziehungsweise weil du studiert hast und irgendwie ein Diplom hast oder so. Aber das interessiert halt fast keinen. das bringt halt aa koan weiter, wirklich. What the fuck, das is Minecraft-Stor. Also müssen mer jetzt fast do sei. Das normaler Minecraft-Stor is. War jetzt so lustig, wie mer unter die ganzen Dinger waren und jetzt noch gleich im Wasser rausgekommen. Alter, mir haben wirklich fast ganz unten. Schau dir das an. Hä, wo haben mir denn rausgekommen? Ich denk, mir kommen do raus. Alter, ey, mir haben einfach wirklich en Block. En einzigen Block drunter. Wie geil. Mir haben jetzt wirklich durch die ganze Ebene do durch. Alter, is das krass. Und jetzt fangt's an regnen, ernsthaft. Mir sehen das erste Mal wieder mit Tageslicht und dann haut's uns en Regen um. So, da tun mer jetzt ein bissel blaues Schifos um. Dass das schön ausschaut. Na, da hebt's mich schon wieder. Jetzt hab ich schon en Schluckauf. Puh, hey, haben mer schon ganz schön weit gekommen auf ein paar Minuten. Eigentlich möcht ich da jetzt gar nicht komplett zurück rausgehen. Aber jetzt haben mer normalen Cobblestone, oder? Jo, Bruchstein 4. So, jetzt müssten mer aber bloß noch. Müssen mer eigentlich gar nimmer weit kommen. Weil. Da haben mer Fackel drauf. Müssen mer da um. Und dann fahren mer komplett am Strand bis heim. Also brauchen mer jetzt ein bissel Blauschiefer. Ey, Sand haben mer auch, oder? Jawohl. Ja, dann machen mer da nämlich en Sandüberding. Also en Übergang. So. Gut. Das da können mer eigentlich wieder wegmachen. Das is nämlich zwei. Aber dafür haben mer irgendwo das Ungerade gehabt, genau. Jetzt da rüber. Da rüber. Und da geht's dann um. Einzigste Frage is bloß noch, wie. Ja, jetzt machen mer einfach Sandstein hin. Perfekt. Und jetzt fahren mer halt am Strand so dahin und schauen mer, wie weit dass mer kommen, weil müssen mer sowieso bis da, da müssen mer ein bissel weg da. Und da schön herkommen. So. So, dann geht's da vierer. Da jetzt mal das direkt wegmachen. Aber fast lieber. Wenn mer halt sowieso wieder bergauf fahren müssen. Ich überleg grad, wie machen mer das eigentlich bei unserm Haus dann? Beziehungsweise bei unserm Turm. Machen mer dann vielleicht hinten was beim Lager da hinten, vielleicht irgendwie so eine Station. Kann mer machen. Dass mer da dann mit em Tunnel oder so reinkommt. Ich muss jetzt mal ein bissel angleichen, weil sonst schaut's scheiße aus. So. Ey, müssen mer unbedingt da das einstellen. Dass der Erde mit aufhebt. Das is ein Schmarrn. Ja, do baue mer so viel Erde ab un nochher braucht mer's widder un dann han mer's net. So. Genau. Dann geht's do weiter. So. Jetzt schaue mer mal, wie weit han mer denn jetzt schon? Ja, weit is nimmer, weit is nimmer. Wenn mer jetzt von der Seite so umfahre dann. Do kenne mer do dann auffahren. Irgendwo. Do dann so vielleicht. Ja, wart mal, damit is do weg. Dann mal lieber Erden hie. Mache mer gleich do. Nemme mer den do nochmal weg. Un gehn mer do her. Un dann geht's do so um. So. Ja, do müsse mer wahrscheinlich dann widder am Berg auffi oder durchi. Das is jetzt die Frage. Aber ich tät lieber auffi fahren un dann lieber fahren anstatt, also über Land fahren als wie unter. Jetzt sagt, mir fahren do durch den ganzen Berg, durch die ganze Berglandschaft unten durch. Do vorn. Alter, das is so weit weg. Aber nur weil ich so weit oben steh, was von der Renderdistanz. Das is so schad einfach. Ah, okay, do kenne mer durch. Do kenne mer durch un dann kenne mer do widder am Strand fahren. Okay. Braucht mer doch net. Dann nemme mer do den nochmal weg. Fahre mer do rüber. Un dann gehn mer Sand, den mer do her. Den mer widder runner. Do so. Ja, mal schnell Erde rein, weißt. Dann, wenn du Erde brauchst, hast du widder im Rucksack. Is eh klar. So. So, so, so. So. Dann geht's hier rüber. Bis do her. Nemme mer aa nochmal e Fackel drauf. Tut mir leid, du musst mal kurz weg. Dann seh ich den Weg net. Ach ja, das is ja do. Oh, do ware mer aber sicher schon mal do, oder? Das is ja das geile Ding do. Ah. Is halt lang net so geil aus auf der Karten. Das is das Ding do. Aber do schaut's halt lang net so cool aus. Wenn's mal sagst, mir haben einfach noch gar nichts gesehen eigentlich. Ach ja, das muss ich dann aa nächstes Mal verzählen. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre.